And yeah, so within 7 lines of the Quran, I knew I was Muslim. Wanita bernama Jo ini masuk Islam hanya dengan membaca surah Al-Fatihah. Dia diserang netizen yang benci Islam. Membawa Al-Quran pulang sama saja mengundang setan ke rumah. Itu kata netizen. Tapi Jo memberikan jawaban telak tak terbantahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku cahaya iman, semoga Allah senantiasa melimpahkan rahmat dan hidayahnya kepada kita semua, serta melancarkan rezeki dan memberikan kita kesehatan. Amin ya rabbal alamin. Selamat datang kembali di channel Cahaya Iman yang senantiasa menghadirkan informasi seputar Islam dari seluruh dunia. Jadi pastikan kamu sudah subscribe dan menyalakan lonceng notifikasinya untuk mendapatkan update terbaru setiap hari. Dan sampaikan pendapat kamu di kolom komentar ya. Kali ini kita akan menyimak kisah seorang saudari kita bernama Jo yang menemukan Islam dalam cara yang luar biasa. Namun kemudian harus menghadapi serangan dari orang-orang yang benci dengan Islam secara online. Jo dibesarkan dalam keluarga Kristen yang sangat taat. Sejak kecil ia menghadiri sekolah Kristen, sekolah minggu, sekolah Alkitab liburan, dan studi Alkitab. Bahkan orang tuanya pernah mengadakan kursus studi Alkitab tingkat perguruan tinggi di rumah mereka selama sebagian besar masa kecilnya. Meskipun di masa SMA ia cenderung agnostik, Jo tetap percaya pada keberadaan Tuhan, sebuah wujud yang lebih besar yang mengatur alam semesta, di mana segala sesuatu terhubung dan memiliki tujuan. Ketika kuliah, Jo memutuskan untuk bergabung dengan salah satu studi Alkitab di gereja setempat. Ia pergi membeli Alkitab baru dengan margin untuk membuat catatan, karena ia benar-benar ingin mendekatkan diri pada imannya dan menjadi pengikut Tuhan yang lebih baik. Di toko buku, ia melihat sebuah salinan Al-Quran di rak. Ini adalah firasat awal yang tak disadarinya. Selama setahun penuh, ia tidak menyentuh Al-Quran itu. Ia fokus pada Alkitab, ingin memiliki pemahaman yang menyeluruh sebelum membaca Al-Quran. Sepanjang tahun itu, ia sangat fokus pada Alkitab, sering ke gereja, rutin mengikuti kelompok pemuda, banyak membaca sendiri, membuat catatan, menonton ceramah online, dan membaca makalah teologi. Namun sesekali ada saja hal yang ia baca, temui, atau dengar dalam khutbah yang membuatnya ragu. Setiap kali keraguan itu muncul, Jo akan berhenti sejenak, menarik napas, dan berdoa. I would start by being thankful. I would tell God, like, literally, thank you for everything that you've given to me. I have so many blessings. Thank you. Thank you for all of them. Then I would say, by the way, you're the only one that I want to worship. Like, I don't want to go to anything else. I don't want to leave you. I don't want to leave God. Like, whatever you tell me goes. So I don't want to worship anyone else. I'm not asking for help from anyone else. I would ask to be guided and to be kept on a straight path. And finally, I would ask to not let me go astray and don't let me become a hypocrite. Y'all, this was my prayer for a year. It just came naturally. Doa ini menjadi rutinitasnya selama setahun, terkadang setiap hari dengan kata-kata yang hampir persis sama. Setahun yang lalu, saat Jo sedang berdoa di tempat tidurnya, ia mendapat dorongan kuat untuk membaca Al-Quran. I'm sitting in my bed praying and I just get this feeling that's like, go read the Quran. You've had it on your shelf for a year now, it's time to go read it. Jo pun mengambil salinan Al-Quran itu. Setelah membaca pengantar terjemahan dan sedikit perkenalan tentang Islam, ia membuka halaman pertama, yaitu surah Al-Fatihah, 7 ayat pembuka Al-Quran. Jo teringat ia duduk di sana setelah membaca itu, dan saat itu otaknya menyadari ia sudah melafalkan doa ini selama setahun. Ia mulai menangis. Ia mencoba berdiri, namun tidak bisa. Ia terjatuh ke lantai dan meletakkan wajahnya di tanah, seperti cara muslim sholat. Saat itu ia tidak tahu bahwa itu adalah cara muslim sholat. Ia tidak bisa berbicara, yang keluar dari mulutnya hanyalah terima kasih, terima kasih, terima kasih, berulang-ulang kali. Dalam 7 baris pertama Al-Quran, Jo tahu dirinya adalah muslim. And I fell to the ground and I put my face on the ground and I literally couldn't speak. The only thing that I could kind of get out of my mouth was thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, over and over again. And yeah, so within 7 lines of the Quran, I knew I was Muslim.
Ia menyelesaikan seluruh Al-Quran dalam bahasa Inggris dalam waktu sekitar 3 bulan dan kemudian mengucapkan syahadat tepat sebelum Ramadan. Joe sangat takjub dan merasakan bahwa Al-Quran menjawab pertanyaan-pertanyaan yang ia miliki sejak usia 7 tahun. Rasanya seperti membaca apa yang sudah ia yakini selama ini. Joe kemudian menyadari bahwa Al-Fatihah, jika seseorang sholat 5 waktu dengan semua rakaatnya, dibaca minimal 17 kali sehari, dan ia sudah membacanya hampir setiap hari tanpa menyadarinya. Joe sangat bersyukur atas kisahnya ini, karena ini membantunya fokus dalam sholat. Ketika ia merasa kurang fokus, ia bisa melambatkan bacaan surah Al-Fatihah dan mengenang kembali momen ia menyadari dirinya adalah Muslim. Setelah memeluk Islam, Joe aktif berbagi kisahnya di media sosial, khususnya TikTok. Namun niat baiknya untuk berbagi hidayah justru membawanya pada kenyataan pahit, yaitu serangan dari netizen yang membenci Islam. Meskipun ia tidak menutupi wajahnya dalam video-videonya, Joe sering menerima komentar dan pesan langsung atau DM yang penuh kebencian. Komentar-komentar semacam itu membuat Joe sangat kesal. Joe juga sering mendapat komentar agresif yang menyuruhnya untuk mencoba pergi ke Timur Tengah dan melihat bagaimana pria di sana memperlakukannya, atau mencoba berjalan sendirian. Tapi Joe memberikan jawaban telak yang tak dapat dibantah. You can literally see my face in every one of my videos. I don't cover my face. I get comments like this all the time and they make me livid. Like it hits somewhere deep in my soul, especially when they bring up like women in Afghanistan, because anytime someone comments like, well, why don't you go to Afghanistan? How about the women in Afghanistan? That's how your religion treats people. It just makes me so upset because I immediately know anyone that says that doesn't actually care about those women at all. Because if you did, you would take the 2 seconds it takes to research to understand that how the Taliban treats women is not Islamic at all. None of it's supported in the Quran or the Hadith. I also get passive-aggressive comments telling me, how about you try going to the Middle East? See how the men treat you there. How about you try walking alone in the Middle East? Baby, I can't walk alone in America by myself. See how the men treat us here? Because guess what? The problem is not a specific religion. It's not Islam. It's not Christianity. It's not atheism. It's not a problem with a specific country like Afghanistan or the United States or the United Kingdom. The problem is men being greedy and violent and twisting religious teachings for their own benefit. Because I've studied a lot of religions beyond just the Abrahamic religions, and when you actually go into the core of each of them, nothing about them is misogynistic. The problem is when men twist things and change things and corrupt things to subjugate women, because misogyny is a very real problem that exists everywhere. So yeah, stop using the pain and oppression of women, especially Afghan women, to further push hate and misinformation. It's disgusting. Meskipun menghadapi serangan, Joe menemukan kekuatan dalam imannya dan terus berbagi kebenaran. Pengalaman ini menguatkan keyakinannya bahwa Islam adalah agama yang mengajarkan kebaikan, dan serangan yang ia terima justru membuktikan betapa pentingnya untuk terus menjelaskan kebenaran tentang Islam kepada dunia. Lihatlah salah satu video Joe membela Islam ketika mendapatkan komentar bahwa membawa Al-Quran ke rumah sama halnya dengan mengundang setan ke rumah. Why would Satan put a prayer in my heart that was me literally begging to be closer to God? And actually this whole thing that like anything that's not the Bible is of the devil is something that really frustrated me about Christianity. I still have so much respect for so many Christians, and of course I love Jesus, peace and blessings be upon him. But this was one that always just frustrated me so much, because especially when it comes to Islam, like there's just literally no way it's from Satan, and I will show you exactly why. In book 5 chapter 90 it says, "O believers, intoxicants, gambling, idols, and drawing lots for decisions are all evil of Satan's handiwork, so shun them so you may be successful. Satan's plan is to stir up hostility and hatred between you with intoxicants and gambling, and to prevent you from remembering God and praying. Will you not then abstain? Obey God and obey the messenger, and beware." Book 7, verse 27. "O children of Adam, do not let Satan deceive you as he tempted your parents out of paradise and caused their cover to be removed in order to expose their nakedness. Surely he and his soldiers watch you from where you cannot see them. We have made the devils allies of those who disbelieve." So yeah, if Islam is not what speaks to you, then that's fine. Like, whatever you feel like God guides you to, that makes your heart feel at peace, that gives you hope for the future and motivates you to be a better person, that is what I wish for everyone. But when it comes to saying that Islam is of the devil, no, it's not. It is literally not, and to say so, if you're a Christian, at least, is literally blasphemous. So, yeah, please be respectful in the comments, guys, and I hope you all have a wonderful day.
Tapi tidak semua netizen menyerangnya, banyak yang membelanya, dari muslim dan bahkan non-muslim pun banyak yang membela Joe. Kisah Joe adalah pengingat yang kuat tentang hidayah yang tak terduga dan perjuangan yang mungkin datang setelahnya, terutama di dunia media sosial. Semoga Allah senantiasa menguatkannya dan melindunginya dari segala keburukan. Sekian video hari ini, jangan lupa like, sampaikan pendapat kamu di kolom komentar, subscribe channel Cahaya Iman untuk mendapatkan informasi seputar Islam dari seluruh dunia lainnya. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.